s wallen-iw ayen ibɣa wul-iw. Iḥerr-it lebḥer akkin, iḥerr-it lebḥer akkin. Xas ad ruɣ mačči d lɛib, imi nfiɣ d aɣrib, ɣur-wat ad tezmem fell-i. A win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka. A win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka. D acu d ssebba iniɣem mi tezdeɣ deg-s twekka? Sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka. Sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka. Sufella yecbeḥ yerqem. Iniɣem amek i yerka. Iniɣem amek i yerka. Taneqlet yesqaḍen allen. Taneqlet yesqaḍen allen, yemɣin deg wakal zeddigen, ass yis i d-neggura nedder. Ass yis i d-neggura nedder. Tetteddu di lebɣi n yimawen. Tetteddu di lebɣi n yimawen, s tazert ma trezf ɣur-sen, tesseččay amecṭuḥ d umɣar. Tesseččay amecṭuḥ d umɣar. Zgan fersen-d seg isennanen. Zgan fersen-d seg isennanen. D wayen yakk i s-iḥemḍen, a seg tqacuct armi d aḍar. A seg tqacuct armi d aḍar. Ur bnin ɣef umcum n yemcumen. Ur bnin ɣef umcum n yemcumen. Lɣella-s mi akken i tt-iḥessen, icerrew-d axalef d ifer. Icerrew-d axalef d ifer. Aɣerda d wid i t-iḍefren. Aɣerda d wid i t-iḍefren, d nutni i yeslin deg waccaren, akk tiḥebbulin n ddukar. Akk tiḥebbulin n ddukar. Izem ara tent-id-iḥudden. Izem ara tent-id-iḥudden. Ar tesraft ay d-deggren. Ad uccan-nni ṭṭfen annar. Ad uccan-nni ṭṭfen annar. Taneqlet ur as-ttixxiren. Taneqlet ur as-ttixxiren. Ayen ad d-ger, ad t-ɛefjen. Ḥaca ma snegren-as aẓar. Ḥaca ma snegren-as aẓar. Imeksawen i tt-ixelqen, kul wa d ansi d-yeḥlelli. Yerẓ uɛekkaz n iferqan, uccen yeggan gar wulli. Hemlen izamaren, ǧǧan amraḥ d lxali. Hemlen izamaren, ǧǧan amraḥ d lxali. Yeggumma ad iḍher yixef-is, terwi, terwi. Yeggumma ad iḍher yixef-is, terwi, terwi. Yeggumma ad iḍher yixef-is. Amqabel neɣ d iwabel. Amqabel neɣ d iwabel, ar zdat amek ara nɣiwel, ma neqqim s tikli n waɛrus, ma neqqim s tikli n waɛrus. Mačči ɣef tjemma n wakal, mačči ɣef tjemma n wakal, neɣ ɣef ugerruj n wuzzal, ayen ɣer-neɣ mačči drus, ayen ɣer-neɣ mačči drus. Ɣef kursi yettenkar wawal, ɣef kursi yettenkar wawal, tamurt mi tt-iṭṭef uderɣal, zzuɣurent lberrani seg ufus, zzuɣurent lberrani seg ufus. Ur nmeggel ur nesserwat, ur nmeggel ur nesserwat, wa ad as-ncuḥ i tezmert, tidi ur aɣ-tceffi deg unyir, tidi ur aɣ-tceffi deg unyir. Ad nebges ar ccḍeḥ s tuyat, ad nebges ar ccḍeḥ s tuyat, d ucqcer di ta d winnat, akked tuzzla ɣef uyemsir, akked tuzzla ɣef uyemsir. Imiren lḥif ad d-iwwet, imiren lḥif ad d-iwwet, dɣa din laẓ ad yebburket, deg ufwad ad yekker zzhir, deg ufwad ad yekker zzhir. Atan lxaṭer yethewwel, atan lxaṭer yethewwel, Ar tneẓruft ma nmuqel, tettarew azeǧǧig n ṛṛmel, tettarew azeǧǧig n ṛṛmel. Ma d nekni ay ameddakel, ma d nekni ay ameddakel, tamurt swayes i tt-ndel, a s icekkaren n zzbel, a s icekkaren n zzbel. Gar-asen neggra-d neḥṣel, gar-asen neggra-d neḥṣel. Ur nezmir ad nembiwel, gar tmura nettwabehdel, gar tmura nettwabehdel. Anwa abrid ur iteddun, anwa abrid ur iteddun ɣer yir tagnit yesrusun iseɣ n umdan ddaw urkas, iseɣ n umdan ddaw urkas. Ussan imerka d-rezzun, ussan imerka d-rezzun, d wid nessen ad ɣ-bḍun. Yal wa ad irfu ɣef gma-s, yal wa ad irfu ɣef gma-s. Aɣbel n tmurt wa t-ifrun, aɣbel n tmurt wa t-ifrun, ɣer zdat wa tt-isselḥun. D wid yeččan aldun fell-as, d wid yeččan aldun fell-as. Tamurt-iw a tin ɛzizen, ǧǧiɣ-kem mebla lebɣi-w. Mačči d nekk ay yextaren, akka ay yura di lbext-iw. Nekk zedɣeɣ anda nniḍen, nekk zedɣeɣ anda nniḍen, kemmini tzedɣeḍ ul-iw. Dda Sliman inuḍeḥ ɣef yiseɣ d tlelli n wemdan. Yeḍfer abrid n imezwura-nneɣ bḥal Si Muḥ Mḥend. Xas di tegnit yettwaḥersen nezzeh i d-kkren, s nnif i rẓan awal n wid yebɣan ad ten-gren gar wefḍis d ẓẓebra. Si Muḥ yenna di tizi n 75, gulleɣ seg Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥekmen deg-i akken llan, Aṛumi d Bni Wiwi. Dda Sliman diɣen, makken i teddeqdiq tmes di 57, iquzem Aṛumi s taɣect, ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Tagi tewwi-yas-d aɣbel meqqren akked Uṛumi. Wagi iberreḥ-d s lxeṭṭiyya, is kra n win ara yeslen neɣ ara yezzenzen iḍebsiyen n Dda Sliman. Asmi tefra di 62, Bni Wiwi, widak yeṭṭfen tamurt imir-nni, ula d nutni rran Dda Sliman gar wallen-nsen. Ur gan ara kan hemma ɣef tuɣac-is, awten armi t-snejlan seg wakal i t-id-issekren. Nnan-as, wagi akka i tt-id-yewwi, ula d nekni ad d-yas wass deg ara aɣ-icqer. Netta i yennan i Uṛumi, ay ajrad, di tallit anda ldi imi-k, ad yafeg uqerruy-ik. Ass-a, taɣect n Dda Sliman ad tettbeɛziq di rebɛa tɣemmar n tmurt. L'Algérie, mon beau pays, je t'aimerai jusqu'à la mort. Jamais je ne t'oublierai, quel que soit mon triste sort.